Assalamu alaikum, aijja Dhisembor 30 tarík, 2024. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Kempor baire Rohingya ókkol zaile kidnapor cíkar bone. Morotfuain lóti maiyafuain foijjonto kidnapor cíkar boinná de wakiya beci asé. Ar manúic ókkole kanunor sáhara no lode hétolla. Ar kidnapar ókkolore kanuni karwai goríbar hamore gorí no zade hétolla ítara sóhos faiyóre kidnapor mamela din bodin gorát asé. Rohingya hoó de híbare dóriyore tiya loileyo honó hotá nái, mari félaileyó honó bisar nái. Endilla hodún mamela cére cére soler. Kintu Rohingya ókkol zar zar boitta tete, dua dit táke zar zar báfa tete báfe hétolla Rohingya honó ezzon kamiyabi zai no farer. Dirgódin hótir mukor mazé foóñsar de. Dehá zadde fuaibár nam óilde Ayub. Kemp 3-r mazé tákito. Ze honó haze Teknafor héçe giyé de héçe kidnapar ókkole dóriyore Cámlafurót niyé. Héçe hoora loiyóre bandíyore híbar egana ar hañsé fothó diyé. Tiya 8 lak dabi goijjé. E tiya dabi goijjé de híin di no fariyóre e fuaore mariyóre berehimir sáte mot goijjé de híyan ó onora só. Eén mamela iín ebarot óiye de noó. Rohingya ókkol Bormattú aiccé dóri soli aiyér de. Ze honó manúic kidnapor cíkar bonilé dusára maincé zaiyóre híbare motot no goré. E Rohingya zati ar Rohingya soddar ókkole iínor babote honó ek hotá abas no tulé. Ziyánor duara kidnapar ókkole kidnap goré de manúic hínottú sóhos bariyóre e dóronor ham ókkol goré de. E Rohingya zatir ekkán zodi se samor kec bela uza zar hoilé, aró asé de lak lak Rohingyattu híyanor bodola loibálla ar híyanor helaf tiyaibálla buliyóre ekjut óon saá. Kintu Rohingya zati ókkol zar zar fet loi tete, zar zar moksud loi tete fori táikke de híyanolla Rohingyar uore eto boro hadesa ókkol óiyar aiyér de. Rohingya zatir uore soli giyé goi boro dánok halot ókkol. 5 Ogostor age e Mog bagi ókkole e Mongdure sairó mikkáttú gíri deriyóre, drone loiyóre, mortar loiyóre, ar dhoór dhoór hátiyar ókkol loiyóre mariyóre Rohingyare tobai goijjé. Rohingyar jowan ókkolore kotol goijjé. Rohingyar dolot ókkolore furai diyé, lutmar goijjé. Endilla mamela onor duara e Rohingyar razdán buli hoi nam accíl de Mongdu cóorore meri loi milai félaiye. Aziya cóoror uore accíl de manúic ókkol refujir kemot kessú, decór bútoror gañot kessú, cíça cítta óiyore zibon guzarer. Kessúr fuain mari félaiye, kessúr baf ma mari félaiye, ar kessú bou mari félaiye. Endilla hálot Mog bagi ókkole goijjé 2012-r, 17-r, 16 iínor mazé Bormar militariye maijjé. 2024-ot ai Mog bagi ókkole maijjé. E maiyafua uwar toklif ola kahíni sukúttu zargói de faní. Iínore onora soó, mehésús goró. Aziya añára Rohingya ókkole e burá manúic íbar toklif ola hálotore mehésús no goillé, aidda háilla hálot yián añárar uore ai fósibou goi. Lorai ene, lorai baade hañri ore gola diye. Gola di baade madi madi baade loi giye. Te loi giyé de 8 din accílam. Accílam boi zaiyóre tumi bun fali di. Diye fua mari félaiye. Ar mora di, ar bira maze mora. E burá manúicottú uggúa hoiccá fua accíl de, hé fuare Mog bagiye mari félaiye. Aziya híbattú uggúa sára nái. E mauwar zindigi hondilla gorí guzaribou? E mauwar hoillar mazé fualla hondilla furer? Onora mehésús goró. Endilla no fan. Rohingya tiya kucíc goró. Rohingya zatittú dec nolar fan goríyore Malaysia, Amerika, Kanada zaibálla dilore urai boi táikke. Cótkora ezzon foijjonto manúic nizor huabore fura gorí no farer. Toóu muúmikká zaibálla kucíc gorér. Malaysia zonor mazé hotir mukót foóñse de híyan hár ottór mazé hóbor ókkol far, kintu híyanore gour fikír no gorér. Rohingya zatittú nizor otónottú bare tiya boro. Endilla hódun halotor zoriya Rohingyattú dec átottú giyói de. Mog zati ókkol duniyar ze kunat zaibo zouk, zedún thiañ táibo zouk, nizor decót, nizor decór yadgiri goré, nizor decólla lagedé jan edde mal de hétolla aziya tarár hátor mazé dec aigiyói dé. Ziín Malaysia zadde manúic ókkol asé, iín decóre fidde zargói dé. Iíne honódin dec loi wafadari nogoríbou. Goto giyói dé Dicomboror 29 tarikor din Malaysia zaibar fotór mazé 37 zon gura fuain só mot 61 zon Rohingya odde dalal fañs zonoré Bangladecór BGB ye gereftar goijjé dé yián Dhaka Tribunor mazé leikké. Hé Malaysia zadde manúic híinoré Teknafor Bassaror yuniyonor hé saidottú mural laini doriyar lamiyóre burot uçíbo, héntu Malaysia zaibou dé. E manúic híin Abdul Amin hoóde híbar góror mazé lat faiyé buli hóboror mazé leikké. Dóra háiye dé héçe morotfuain 18 zon, maiyafuain 11 zon, gurafuain 37 zon. Manúic dóri faijjé dé mot 66 zon, héçe bútottu 61 zon Rohingya, fañs zon Bangladecí dalal. Yián zahér goijjé, e Malaysia zonot Rohingyalla honókkanttú faida nái. Ze zaibo taró faida nái. Nizor decóre fiddiyóre, nizor koumoré fiddiyóre, bewafai gorí zailé goi, addan fator mazé dóra há, beizzoti ó, mair há, toóu ahól no. Ar kempor mazé dalal ó bicí. Hé dalal ókkole tuwai tuwaiyóre manúic ókkol niyolai de. E addan fator mazé manúic gín bifotor mazé fori táke. Rohingyattú at ahól hoótte óibo dé buli murubbi ókkole hoóiyor aiyér. RRB Sóiyod Funer cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.